إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀутту дӀадоладелла, кхин цхьа хьадис хьалха до вай: «لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله». Цхьа нах Далла Ӏибадат дарехь сихо ян езаш хила йолуш йолу меттигашкахь тӀаьхьатеттур бу уьш, даимана тӀаьхьатеттур бу уьш. ТӀаккха АллахӀ Дала тӀаьхьа а туттур бу уьш боху массо а дикачу белхашех, массо а дикачу хӀуманах. Цундела Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рузбане вогӀучу хенахь мелла а хьалхе ван. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхе мел вогӀу дуккха сагӀа даккхар хьахийна, эмкал, бежан, уьстагӀ бохуш. Амма неӀарехь лаьтташ хила долуш долу малайкаташ хьалха веа-веанарг дӀавазош ду уьш шайн тептар тӀе. ХутӀба дечо хутӀба дӀадолийначул тӀаьхьа шайн тептарш дӀа а чӀогӀий, уьзуш хутӀбанга ладогӀа маьждиг чу довла боху. Новкъа ду, ай бусалба вежарий, вай кхин даккхий белхаш беш дац. ХӀетте а хутӀба дечу замангахь хьан чу оьшуш хила болуш болу вежарий. Делан Элчан суннатана тӀаьхьадаза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма хьалхе ара довла. Хьалхе яккха боху вайга, дикачу белхашкахь сихо е боху вайга, тӀаьхьа ма диса. Хьалха-хьалхара могӀа лаца хьажа везаш ву, ша верриге тӀехьа саца гӀерташ, тӀаьхьа виса гӀерташ, маьждиг чу мелла тӀаьхьа а веана, салам ма-делла уггар хьалхочуьра аравала гӀерташ. Иза йоккха гатто ю иза. Вай дегнаша, хӀокху ийманан маьрша ца хилар ду. АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь вай шовкъ кхачам болуш ца хилар ду иза. Мелла а хӀо чу веача баркат волуш хила везаш ву бусалба стаг. Мелла а хӀо чу хан йоккхуш, хӀо чу веанчу хенахь цхьа жимма садоӀуш хила везаш ву, баккъала а шегахь ийман долуш хила волуш ву бусалба стаг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала маьждигаш дезар вайла, кху чохь Ӏибадаташ дала вайла. Цул тӀаьхьа дӀадаханчу хутӀбангахьа вай дийца долийра динехьа доцург дийцар. Шена ца хууш хила долуш долу хӀума дийцар иза моццул доккха ду, Далла гергахьа моццул и ирча ду. Шена ца хууш хила долуш долчу хӀуманна хӀетте а цуьнан жоп дала гӀертар иза моццул кхераме ду дийцира вай. Вай хьеха хӀунда до аьлча, къаьсттина хӀара къамел вай хӀунда долийна хьуна аьлча, хӀумма ца хууш хила болуш болу нах, до цхьаболчу нахана хьалха Ӏелам нах а хилла, шайн къамелашца, шайн говза къамелашца цхьа мисканаш хьехош цхьа нах дукха бу вай. Шайгахь Ӏилма а дац, Ӏамийна хӀума а дац, охьадиллина шераш а дац, чеккхехь цхьа университеташ а яц, къахьегна а бац, тӀаккха цхьа жимма могӀанаш а Ӏамабой, оцуьнца цхьаьна цхьа адамаш тилла до цо. ТӀай долу ладоьгӀуш Ӏаш хила волуш волу кӀен мисканна, цо цхьа Ӏарбийн маттара кхо-диъ дош ма-аьллинехь, хала ма дац, Ӏарбийн маттара гӀехь хӀума Ӏама а дина, тӀаккха цхьаьнгга Ӏеха валла хӀума Ӏамо хала ма дац, цхьанна а Ӏемар ду иза. И стаг тӀаккха цхьаъ дуьйцу моьттуш, и стаг цо дуьйцург я суннат ду моьттуш, я цо дуьйцург цхьа деза ду моьттуш, цхьа галдаьлларг леладо тӀаккха. Я иштта, тахана WhatsApp чухула лелаш, и голосовой, и богӀий, и багӀий, хӀара багӀарий, хьанеха гӀан гинерий, гал мел даьлла хила долуш долу хӀума ду вай, и ала хьакъ долуш хила болуш болу наха, и ала кхин а болуьйтуш бац цхьа наха. Кхиниш хьалха лелаш. И ала хьакъ верг а цхьана долу суна дӀатаӀийна хир ву хьуна, и ала хьакъ доццург дӀа а хӀоьттина, и дӀадуьйцуш хила. Дуьйцу меттигаш дукха ю. Амма ша дӀаолуш хила долуш долчу массо а мангахь Дала боху, Элчано боху аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаолуш долчу хӀумангахь амма иза дӀаяздеш ду, цуьнах АллахӀ Дала доккха жоп йохур долуш. Цундела шегахь доцу Ӏилмангахьа, шегахь Ӏилма дацахьа, шолгӀа могӀаре охьахаа веза, Ӏилма хууш верг хьалха ваккха веза. И цхьана соне таӀийна а ца латтош, хьайна хьалха езара аьлла. Хьайна ца хууш хила долуш долу хӀуманах хьайгара хаттар дича, суна и ца хаьа, ас сайна хуучуьнга хоттур ду аьлла, хьайна ца хууш долчу хӀуманга ла адри алар. Ца хаьа алар, иза ах Ӏилма ду аьлла. Хьайна ца хууш долчу хӀуманга ца хаьа алар эхь ма дац. И Ӏилма доккха ду. Мел Ӏилма Ӏамийна хила волуш волчунна ца хууш белхаш хилла. Мел баккхий имамаш а, цхьацца хьадисангахь, цхьацца хӀумангахь, цхьацца кхетамехь, гӀалат а бевлла, уьш хӀума тӀе ца кхуьуш, я цхьацца хьадисашца ца хезний, дуккха а ду, Ӏилма доккха ду. Цхьана адамана коьртачу хьалаца Ӏилма лацалур долуш дац. Цундела ла адри олуш хилла, хьалха дӀабахана хилла болуш болу мазхӀаб дайша а, кхин баккхий иштта хилла болуш болу баккхий Ӏеламчу наха шайна ца хууш долчу хӀуманах тхуна ца хаьа иза. И алар ду иза, и Делах кхоьруш хилар билгало ю иза. И Делах кхоьруш ву иза, хӀунда аьлча динехь доцург ала ца ваьхьа иза. Шена ца хууш дерг дийца ца ваьхьа иза. Цундела дӀадолий вай хӀара къамел. Эцу динехь доцург Далла тӀехь харцо кхолла тӀех доккха долу дела. И тӀех доккха долу дела, элчано, Ӏалайхи, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан гӀиллакх Ӏамийра. ХӀара аяташ доссийра, элчанега ду дуьххьара къамел. Цул тӀаьхьа вай хӀоранге ду хӀара къамел. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху тӀаккха шен элчане, цуьнан хаза гӀиллакхаш Ӏамийна сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна билггал ца хууш хила долуш долчу хӀуманна тӀе ма хӀотталахь. Хьайна ца хууш хила долуш долу хӀуманна хӀара ду, важа ду алий, цу хьокъехь хӀума ма делахь. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Баккъала а, хьан хазар, хьан гар, хьан даго йина ойла, хьан даг чохь дерг ша дерриге а жоп доьхур долуш ду хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀна муьтӀахь хилира иза. МуьтӀахь хилира иза, имам Маликас ма-аллара, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делан халкъах хьалхарниг вара иза, АллахӀна дукха безачарна уггар везаниг вара иза, пайхамаршна тхьамда вара иза, элчанашна тхьамда вара иза, хӀетте а шега жоп, цхьана хаттар динчу хенахь а, шега цуьнан дала шен жоп ца хиллачу хенахь а, вист ца хуьлуш собар дора цо, АллахӀера шена вахьйу цхьа хаам балалц аьлла. Имам Ахьмад боху, Дела реза, Далла къинхетам бойла цунах, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаттар хьуна хийлаза, цуьнга хаттар хьуна, элчано алар хьуна: «لا أدري حتى أسأل جبريل». Суна ца хаьа хьуна, Жабраил-малике цкъа хатта ца хаттахь, суна ца хаьа хьуна олуш, дукха меттигаш бахара хьуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай шуна элча воллушехь, тӀаккха а вахьюнга ладоьгӀуш хилла дуккха меттигашкахь элчано, Дала Жабраил даийтина, цуьнгахула шена цхьа хаам беллалц олий. Цуьнан жоп ца луш хилла. Ткъа элча а ларлуш хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха ларлур вац? Ӏилма Ӏамийнарг тӀехь ларвала везаш хилча, тӀаккха Ӏилма ца Ӏамийнарг муххале а муха ларлур вацара? Динехь шена билггала ца хууш хила долуш долу хӀума дийца а цу тӀехӀотта. Иштта эцу некъа тӀехь, эцу элчан некъа тӀехь дӀабахара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна массарна а, цуьшта эцу асхьабийн ларх дӀабоьлхуш хила болуш болу массо а бусалба нах а церан ларх дӀабахара хьуна. «فكانوا لا يخوضون فيما ليس لهم به علم». Уьш бацара хьуна, шайна хаар доцуш хила долуш долчу хӀуманна чубулуш бацара уьш, шайна ца хуург олуш, дуьйцуш бацара хьуна уьш. Ибн МасӀуда боху, Дела реза хуьлда цунна: «إن الذي يفتي الناس في كل ما يستفتونه لمجنون». Баккъала наха шена дина массо а хаттарна жоп луш верг а, иза хьукхаьтта ву шуна, и галваьлла ву шуна, элира цо. ЛартӀахь валахьара, массо а хӀуманна шена хаарг, ца хаарг жоп лур дац цо бохург ду иза. Иштта Ибн Сиринас боху, къонах а, жехӀил хилла Ӏад ӀаргӀоле ма ю хьуна, шена ца хуург дийца а дийцина, хӀокху динехь доцург юкъадоккхучул а, нахана юкъахь и даржочул а. Иштта Ибн Жубайрас боху хьуна, ма йоккха декъазалла ю-кх, шена ца хууш хила долуш долчу хӀуманна шена и хаьа аьлла, и майралла, эццу Ӏеса ваьлла Далла, эццун жоп делла хила волуш волниг а, цуьнан ма йоккха декъазалла ю-кх. Цундела, бусалба вежарий, эцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхера деза вай, динехь доцург дийцарх, бух боцург дийцарх, динехь ца догӀуш хила долуш долу хӀума дийцарх, Дела цхьаъ вар догӀуш хила долуш долу хӀума дийцарх, оцунах лардала дезаш ду шуна вай, хӀунда аьлча жоп чӀогӀа хир долуш, чӀогӀа доьхур долуш ду. Цундела вай меттанаш ларбан беза вайна ца хууш хила долуш долчу хӀуманна. Хууш волчуьнга хатта а хаьттина, тӀаккха цхьаъ лело деза, амма шена ца хууш хила долуш долу хӀума, суна ца хаьа, суна иштта хета, сан хьекъало и боху, суна иштта хезна бохуш хила долуш долу хӀума иза мегаш дац иза. Цхьа эрна, цхьа кӀезиг хӀума дац шуна, хӀара доккха хӀума ду хӀара. Цундела, бусалба вежарий, оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай дерриге а хӀара халкъ вай кхоьллина, оцу дуьнен чу догӀу вай хӀора а, шен хан дӀаяьлча дӀавоьду, юха кхинаш Дала дуьнен чу богӀу, уьш шен хан яьлча дӀабоьлху, иштта хьадогӀуш ду-кх хӀара. Адам-пайхамар тӀе дуьйна дӀа охьа, къематде даллалц, уьш дӀагӀур долуш ду хӀара. Дала цхьацца белхаш тӀебехкина лайшна, дан дезарг, ца дезарг, дика дезарг, улле ваха ца везарг, ахькамаш тӀедехкина вайна. ТӀаккха адамийн кхетамаш бес-бесара болу дела, цхьаверг ца кхеташ хуьлу, цхьаверг нийса ца кхеташ хуьлу, цхьаверг цхьана а агӀор ца кхеташ хуьлу, цундела АллахӀ Дала шен пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа а, оцу адамашна юккъехь АллахӀ Дала кхиабеш, шен Ӏилма даларца кхиош шен цхьа дика лайш бу. Уьш муьлш бу аьлча, уьш Ӏелам нах бу. Шайгахь Ӏилманаш долуш нах бу уьш. Я Ӏибадат деш, цхьа Ӏилма долуш, дӀахаьдда нах бац уьш. Ӏелам нах бу. Ӏеламчу нахе хатта дезаш ду хоттуш дерг. Цундела АллахӀ Дала ара шен уммат, шен лайш гал ца бовлийтархьама, шен элчанашка шен вахьдаийтина хила долуш долу и дин лардойтуш, къематде даллалц хӀокху умматехь Ӏелам нах латтош бу, латтор боллуш бу. И Ӏелам нах къасто хаа деза вайн тӀаккха. И Ӏелам нах муха хила безаш бу те? И Ӏелам нехан сипаташ муха ду те? Шегара Ӏилма хьаоьцуш верг муха хила веза те? Шегара Ӏилма хьа ца оьцуш верг муха хила веза те аьлла, иза вай АллахӀан пурбанца билгалдоккхур ду. АллахӀ Дала и Ӏелам нах базбина. АллахӀ Дала царна доккха дозалла ду делларг, хӀунда аьлча пайхамараллий тӀаьхье ю цаьргахь ерриг. Пайхамарший верасаш бу уьш. Цара дӀакхайкхина церан кхайкхам, и дӀа ца гойтуш нахана юккъера, и нур дӀа ца дойтуш, и серло дӀа ца йолуьйтуш, нахана юкъахь серло латтош берш, АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу Ӏелам нах бу. И Ӏелам нах иштта нахана, бусулбачу нахана, уьш дукха а беза дела, цаьргахь хьалхе йолу дела, АллахӀ Дала уьш айбина хиларца, цхьаболу шайгахь Ӏилма а доцуш, шайна хьалхе а езаш, шайна лакхе а езаш, хӀара дуьне бахам а безаш, эхарт баш бала а боцуш хила болуш болу наха вортанаш хьовзийра цу агӀор тӀехь. Делахь хӀара хьалхе суна а ма еза, хӀара наха сайга ладугӀуша, сайна кога кӀелахь безар-кх суна, хӀара хьалхе суна а езар-кх олий, шайна Ӏамо езарг Ӏамайой, я шайн гӀехь хаьаш хила йолуш йолу хӀуманах а, цунах билет а дой, оцу нахана тӀаккха хьалха бовлу и нах, шайгахь Ӏилма доцуш хила болуш болу нах. ТӀаккха цара и адам ма нисса муххале а ца дора цара. Къуръане, суннате, АллахӀ Дела цхьаъ варе муххале а ца балабора цара и нах. Муххале а АллахӀана гена богӀу цара уьш, тилабо цара уьш. Шайна хетта-хеттарг дуьйцу цара, хьабийца цхьа а бух болуш Ӏилма а дац цаьргахь, цхьа а хӀума а дац цаьргахь, элира бахар бохург доцург. Цундела эцу наха хӀун до тӀаккха? فضلوا وأضلوا, шаьш кхин чӀогӀа тиларчу дӀа а боьлху уьш, шайга ладугӀуш хила болуш болу нах кхин чӀогӀа тиларчу дӀа а дуьллу цара. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьале хутбангахь ма-аллара, шен умматех ша уггар чӀогӀа кхоьруш, шен умматах ша уггар чӀогӀа дог лозуш шех кхоьруш дерг иза ду шуна, тӀаьхьара замангахь богӀун болуш болу, Ӏелам нах бу бохуш нахана хьалха бевлла лелаш хила болуш болу нах. الأئمة المضلون, нах тилош, шаьш тилла хила болуш болу имамаш аьлла. Цундела чӀогӀа коьрта ду, ша Ӏилма хьаьнгара хьаоьцуш ду хьажар. Цуьнгахь хӀун Ӏилма ду, цуьнгахь хӀун кхетам бу. И АллахӀ Дела цхьаъ ван тӀехь ву вац, и суннат тӀехь ву вац, и муьлххачу тобанах ву вац. ШиӀи, кхидерг, кхидерг мел дукха тобанаш ю вай. Цундела ша Ӏилма хьаоьцуш хила долуш долу волу стаг, и Ӏилма стаг вовза везаш ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта хила болуш болу Ӏелам нах Ӏалашбойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта хила болуш болу Ӏелам нах вай кхин тӀе кхиа а бойла. Цаьрга ладогӀа АллахӀ Дала вайна тавфикъ лойла. Баккъала а, шина декъе бекъабелла бу Ӏилма ду бохуш хила болуш болу нах. Цхьаберш Ӏилма долуш бу, цхьаберш Ӏилма ду бохуш а, нахана хьалхе езарна, хӀара дуьне дезарна хьалхабевлла лелаш бу. И хьалхарнаш уьш бу хьуна бакъонан Ӏелам нах бу уьш, суннате Ӏелам нах бу уьш. Шаьш нахана бакъо дӀайовзуьйтуш, нах бакъоне кхойкхуш, АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш, Делан Элчан суннате кхойкхуш берш бу уьш. Церан сипаташ хьалха хьахадо вай, уггаре хьалха церан сипаташха. Хьалхара сипат хӀун ду хьуна аьлча, تعظيم النصوص الشرعية. Нассаш, Къуръано хьадалийна хила долуш долу аят, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелехь хьадеана хила долуш долу хьадис, хьарам дерг, хьанал дерг билгалдеш аьлла хила долуш долу и нассаш олу цаьрха, уьш ша еза хетар цунна, уьш сийлахь хета цунна, АллахӀ Дала боху хӀара аьлла, и шена хьалха долуш долу и аят деза ду цунна. И Делан омра деза ду цунна, сийлахь ду цунна, массо а хӀуманал хьалхара ду цунна иза. Элчан хьадис ду цунна хьалха тӀаккха, и бух болуш хилар билгалдели цунна. ТӀаккха оцу къамелал, оцу элчано оцу хьадисангахь дечу къамелал а деза къамел, цул хьалха къамел дац цунна. И ду цунна уггар коьрта къамел. Эццахь долуш долу омра ду цунна уггар хьалха. Иза иштта и нассаш, и Къуръан чуьра, суннат чуьра хьадалийна хила долуш долу, тӀаккха оцу исламо хьоьга лоьхуш дерг де аларций, дитарций, и бохха беза хеташ и валахь, и цунна тӀаьхьа вазаза гӀерташ и валахь, Эццахь и эццахь и доллушехьа, шена кхин некъаш ца лоьхуша, муххале а, шен дерриге а дегӀ шен сицани, эцу аятан, эцу суннатан кӀел ваха гӀерташ, цуьнан муьтӀахь хиларе вала гӀерташ хилар, иза хьалхара билгало ю, бакъонан Ӏеламнахеха и стаг хилар. Шена хетарг ца дуьйцу цо, хьенех хьасто гӀерташ, син хьалха, син бӀаьргахь лакхавала а ца гӀерта иза. Хьенехегара дон кхидерг лоьху, шен цхьа дуьне бахам хир бацара те, я и нах шена тӀехь шега ладугӀучуьнга дӀабевлла ма бу хӀинца, ша там боцург там берг ша ца дийцахь аьлла, и тергал деш вац иза, АллахӀ боху, элчано боху аьлла, дош долу хӀума, и ду-кх цуьнан хьалхара. Цуьнга цхьаммо ладугӀур дацахь, и цхьанне везар вацахь, АллахӀан омра хьалхара ду цуьнан, элчан омра хьалхара ду цуьнан. Иза бакъонан Ӏелам стеган хьалхара сифат ду иза. ШолгӀа сифат хӀун ду хьуна аьлча, бакъонан Ӏеламчу нехан, уьш тӀаьхьа бовза ахь эцу нассашна, эцу Къуръано а, суннато а хьабохуш долчу хӀуманна тӀаьхьа бовзуш бу хьуна уьш, эцунах жимма а дӀатаьӀаш бац хьуна уьш, схьатаьӀаш бац хьуна уьш, шайна хет-хеттарг дуьйцуш, шайн доцу хила долуш долу хьекъал санна, шайна хетарг дуьйцуш бац хьуна уьш. Муххале а и аят, и хьадис а, и хьакима а дина, и шена хьалхара, шен некъ бевзаш дерг а дина, цуьнан тӀаьхье дӀавоьдуш хуьлу хьуна иза. Уьш бу хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалийна хила долуш долу аяташна тӀаьхьа бовзуш бу хьуна уьш. Уьш бу хьуна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, охьадиллина хила долуш долу суннатана тӀаьхьа бовзуш берш бу хьуна уьш. Уьш бу хьуна, цу тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу, тӀаккха табиӀинаш, асхьабаш, церан некъа, церан лургӀа дӀабоьлхуш берш бу хьуна уьш. КхоалгӀа сифат хӀун ду хьуна аьлча, иза бакъонан Ӏеламчу нехан, иза ду хьуна, иза элчан уллехь хила болуш болу и асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам-маршалла вайн элчанна хуьлда, АллахӀ Дела реза эцу асхьабашна хуьлда, эцу элчан улле дӀа а хӀиттина, дуьне бахамаш а ца лоьхуш, синкъерамаш а ца лоьхуш, массо а хӀума дӀа а тесна, и Делан элчан улле дӀа а хӀиттина, и Делан элча дӀавалла цуьнан уллехь а лаьттина. И Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа а, хӀара дуьнен чохь а, йиъа маьӀӀехь хӀара ислам дӀадаржо гӀерташ, шайн дерриге дахар эцу даӀватан дӀаделла хила болуш болу асхьабашна АллахӀ реза хуьлийла. И асхьабаш безаш хилар, церан сий деш хилар, церан дош дош хеташ хилар, иза кхоалгӀа билгало ю хьуна. И бакъонна тӀехь хила волуш волу Ӏеламнах цӀа хир бац хьуна, асхьабаш Ӏиттарш еш хир бац хьуна, цаьргара цхьацца гӀалат хӀума яьллехь а, я иштта цхьаьна бицбелла хила долуш долчу хӀумангахь а, царна Ӏиттарш еш, царна цхьаъ ала гӀерташ хир бац хьуна уьш. Бакъдолуш, оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен элчанна, шен пайхамаршна юкъахь шена уггар дукха везаш хила волуш волу элчанна Мухьаммадана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха-муха вон къонахой улле ца баьхнера шуна. АллахӀ Дала оцу замангахь уггар бу бохуш хила болуш волу къонахой АллахӀ Дала цуьнга тӀегулбинера хьуна. И хуьлийла Рум, кхечу шахьаршкара хуьлийла иза, я Перс махкара хуьлийла иза, АллахӀ Дала уггар бу бохуш хила болуш болу къонахой гулбинера цуьнга гонахьа. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза хилар Къуръан аят чохь билгалдаьккхинера царна. АллахӀ Дела, Дала вайтина волуш элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна реза а волуш, Далла дуьхьал дӀа а вахана хила болуш болу эцу асхьабашна уьш безар, иза церан сий дар, уьш безар, царна даимана АллахӀ реза хила олуш хилар, церан дешнашна, церан хьехамашка ладугӀуш хилар, церан фатвашка ладугӀуш хилар, иза кхоалгӀа билгало ю хьуна бакъонна, бакъо кхайкхош хила болуш болу Ӏеламчу нехан. Шаьш Ӏеламнах бу бохуш, вай замангахь цхьа нах бу, эцу асхьабашна луьй уьш. ХӀунда уьш-м луьйр бара элчанна, хӀунда аьлча элчанна лийча нах тешар бац, я асхьабашка и динера, я хӀокху и динера бохуш, хила долуш долу хӀуманаш санна, суннатехь дӀабаха хила гӀерташ хила болуш болу, Делан элчан лургӀа дӀабаха гӀерташ хила болуш болу, сунни ахӀлангахь болуш болу нах тило гӀерташ, царна юкъахь питанаш даржош, царна юкъахь пуьташ баржош, царна юкъахь и ма дара, и ма дара бохуш, Ӏилма доцуш хила болуш болу нах жохӀланга а буьгуш, ширке а буьгуш, уьш хӀаллакбеш, тобанаш ю вай, царах цхьа тоба хӀун ю хьуна аьлча, шиӀий тоба ю иза. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара мохк Ӏалашбойла шиӀий тобанах. ВаллахӀи, хӀо исламан цхьана а кафиро, цхьана а кафире кестнеха бусулба пачхьалкхаша, цара динчул хӀо исламан зен дина ма дац цхьа а. Царелла яккхий ямартлонаш ма ца йина цара. Даиманна хӀо исламан, Къуръанна, суннатан, асхьабаш лерца ямартлонаш еш, даиманна хьабаьхкина ма бу хьуна уьш. Кестнах бусулба нах тӀом баьллачу хенахь, даиманна кестнахе хьа а бевлла, бусулба нах бойуш хьабаьхкина ма бу хьуна уьш. ХьаьжцӀа чохь тӀаваф деш хила болуш болу нах тӀехь байина нах ма бу уьш. Делан элчан мостагӀий ма бу уьш, Делан мостагӀий ма бу уьш, бусулба нехан мостагӀий ма бу уьш, цундела, бусулба вежарий, хан еха ю, хӀун нислур ду ца хаьа, и боьха жӀаьлеш, и жоьжахатин жӀаьлеш кху махка гӀертар ду шуна, и шайн боьхаллех яржо гӀертар ду шуна. ТӀаьхьалонна, тӀаьхьалонна дӀабоху шуна, бусалба вежарий, асхьабашна луьйш хила болуш болу нах, уьш шиӀаш бу шуна, уьш Делан мостагӀий бу шуна, цкъа а царна улле ма гӀерталашний, цкъа а цаьрга лаа ма догӀалашний. ХӀокху исламан уггаре баккхий мостагӀий уьш бу шуна. И дӀахаа деза вайна. Уьш ша ма бац бусалба, уьш хӀун ма бу бусалба бохуш дӀабуьгу бац. Нийсонан тӀе дӀа а бевлла, Делан элчанна дуьхьал а бевлла, Делан элчанна хӀусамнана боьха зударий бу бохуш, асхьабаш муртадаш бу бохуш хила болуш болу нах, шуна уьш бусалба хета, муха хетар бу уьш бусалба? СубхьаналлахӀ, бац, исламах бохийна уьш. Иблис ву а, хаза нехан санна, галбаьхна нах бу уьш. АллахӀ Дала нисвийр нисвойла царах. АллахӀ Дала церан хьалха бевлла, и харцо дуьнен чу яржош хила болуш болу церан коьртанаш АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. Цундела бакъонан Ӏелам нах, иза уьш даиманна асхьабаш безаш хир бу шуна, церан сий деш хир бу шуна. Бакъонан тӀехь хилар иза, эцу асхьабаш безар иза нийсо ю иза, бакъо ю иза, уьш ца безар ийман ца хилар ду хьуна, уьш ца безар мунафикъалла ю хьуна. Цундела вай ахьлу сунна олу вай, Делан элчан суннат лорах дӀадоьдуш деш ду вай. Цу тӀехь баьхкина хила болуш бу виъ сахьабаш, цара аьлларг хьаоьцуш хьадогӀуш деш ду вай. Кхин тобанаш а, и тобанаш а, уьш а исламах яц. Къуръан, суннат ду, асхьабийн некъ бу, эцу лорах дӀадаха деза, и ларих юьйцуш, эттехь дӀавоьдуш хила болуш болу Ӏеламчу нахе, цаьрга лан догӀа деза, цаьргара дин схьаэца деза. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръанах ша доссина хила долуш долу суннатах тасаделлачарах дойла вай. И Делан элчан суннат лорах, шен элчан суннат лорах дӀадаханчарах дойла вай, бусалба вежарий. ДоьалгӀа сифат ду хьуна, и бакъонна Ӏеламнех, бакъо дӀакхайкхош хила болуш болу Ӏеламнех сифатех доьалгӀа сифат ду хьуна, царна суннат тӀехь болуш хила болуш болу нах, уьш муьлххачу къомах балахь, уьш муьлхха тайпанах балахь, бен йоцуш, уьш царна дукха безар, царна дика боху лаар, царна цхьа гӀо боккху хилча, царна дог лозуш хилар. Иштта тӀедогӀуш хутбангахь, иншааллахӀ, кхин а и сифаташ охьа а далош, и дика бакъонна тӀехь болуш болу, вай ладогӀа хьакъ долуш болу Ӏеламнах вешан билгалбохур бу вай, хӀунда аьлча вешан гал ца довлархьама, хьаьнга-хьаьнге хетта ца хеттархьама, оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала галдовлар, галйолу хила йолуш йолу тобанашах хьалаш дойла вай. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала ша везар лойла вай, шен элча везар лойла вай. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала иштта юха а тӀаккха а, оцу шиӀий тобанех а, церан боьхаллех а Ӏалаш дойла вай. Ю шуна тахана оьрсийн маттара а йохуш, церан литератураш ю шуна вайн юкъа йоьллийраш, вайнаш, шаьш йоьшург хӀун ю хьовсалаш. И хьан язйина хьовсалаш, хууш волчун тӀе а гӀой, хӀара еша мегар юй те алалашний, и шайн дӀовш даржош, хӀо Россин пачхьалкхехь хьан нехан санна дӀалелаш бу шуна уьш. А метта вайн гена бац шуна, Дербентехь бу шуна уьш. Метта маьӀ-маьӀнехь бу шуна уьш. Делан къинхетам хӀун бу, вай дайшкахь дуьйна даиманна асхьабаш дукха безаш. Уьш хаза нехан санна дукха безаш вай хьадаьхкина, и некъ цара вайн битина, цундела тахана вайна асхьабаш дукха беза. Амма эттӀера галдовларх сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.